Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiya odija Mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Program imene timakhala tikuonekera nkhani zimene zikuchitika mdziko lino mozama kubweretsa mbali zonse zokhudzidwa komanso kulola Malawi eni kuti alankhulepo pa nkhani zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi. Ine ndi Leah Malikano, tiyeni tikhale limodzi lero pa 16 December 2025. Dzulo chipani cha Malawi Congress Party MCP chinachititsa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwowa pa mkumano wa atolankhani umenewu amakamba zokuti yayi ndi okhumudwa ndi zimene makamaka zikuchitika, zimene boma likuchita pomanga akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP. Tingofotokozerana kuti tidziwe bwino lino kuti Honorable Vitumbiko Mumba amene ali membala phungu makamaka wa nyumba ya malamulo komanso amene anayimirira ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko pa nthawi imene timachita chisankho mu September muja. Komanso kunali Honorable Chimwendo Banda amene anamangidwa pano tukamba pano adakali m'manja mwa polisi. Komanso Dr. Jesse Kabwira amene ali publicity secretary wa chipani cha MCP amenewa anakazipereka okha ku polisi lachisanu lapitali koma dzulo atuluka pa belo. So malingana ndi chipani cha Malawi Congress kumangidwa kwa akuluakulu a chipani chimenechi akutenga kuti ndi nkhani ya ndalishabe. Mu program yathu ya lero tikhale tikuunikira nkhani komanso madando amene chipani cha Malawi Congress chinapereka mu msonkhano wa atolankhani umene anachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo potambasula zonsezi tikhale ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP a Moses Kunkuyu, tikhalenso ndi mneneri wa boma a Shadrack Namalomba. Komanso mu programu uyi tikhale ndi katswiri pa nkhani za ndale a George Perry kuunikira madando amene anapereka a chipani cha MCP dzulo ku msonkhano wa atolankhani. Monga mwa nthawi zonse mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Tikhalenso ndi atolankhani kuchokera madera osiyanasiyana kupereka maganizo awo makamaka a Malawi amene ali nawo ku madera osiyanasiyana. Ndikupempheni kuti musatalikire koma tikhale limodzi mu program imeneyi ya kulinji lero pa 16 December 2025. Ndiye Innocent, ndimafuna kuti kuyamba kwathu lero tiyambe ndikumva kuchokerano ku chipani cha MCP kuti nkhani yayikulu yagona pati, chifukwa ndikaona bwinobwino kuti statement ija dzulo amayiwerenga mu Chingerezi komanso anatanthauzira patali. Koma no for the sake of kuti tikamakambirana tikhale kuti tikudziwa kuti tikumvetsetsa kuti tikukambirana chiti tilole Moses Kunkuyu kuti atiyambire program uyi. Mwadzuka bwanji olemekezeka Moses Kunkuyu?
ifetu tadzuka bwino. Dzulo munachititsa msonkhano wa atolankhani mmene ndafotokozera mu mzinda wa Lilongwe kukambako madandaulo angapo ma concerns pa Chingerezi titero kukhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha MCP. Mwina mwachidule tango tifotokozerani kuti nkhawa yanu ku chipaniko ndi yotani? Nene kuti feyo ngati malawi Congress Party makhulupirira kuti implemented kuti aliyense amene angapite malamulo amathanso kumana ndi dango kugwirizana ndi malamulo komanso kugwiritsa ntchito malamulo omwewo. Ndipo zimene zikamachitika mopatandonero zimenezo ifeyo ngati chipani tilibe nazo nkhawa. Koma tikudziwa kuti chiyambireni cha ndale amakhala nthawi zina zimene anthu amatha kugwiritsa ntchito mphamvu zawo chifukwa chofuna kukhazika chete anthu ena. Lezi zimene zimazitengera mu mbiri kuti kodi awa adagwiritsapo ntchito mphamvu zawo motani kufuna kukhazika chete anthu ena. Kumukhala kuti muli ndi mbiri imeneyo mantha anu amakhala amati founded kuti muli ndi mantha okhazikika chifukwa chakuti zimene zikuchitika zikufanana ndi zimene zidachitikapo pofuna kukhazika chete anthu ena. Ndeife akuboma kunena kuti wina aliyense amene adalakwira lamulo kaya ndi wachipani chanji kaya ndi wamalawi Congress akuyenera ndipo kufana ndi mpango wogwirizana ndi malamulo. Ndipo ngakhale anthu amene akuyikidwa patali pano ngati iwo adalakwitsa akuyenera kumana ndi chilango kosiyana kuti amenewa sadalakwe. Koma tikuti malamulo adzigwira ntchito mosayang'anira mbali, koma zimene taonazi zikusonyeza chimene tidachiona kale kuti akakhalapo anthu ena mutsogoleri amagwiritsa ntchito mphamvu zawo kufuna kukhazika chete anthu ena. Manena zikuti tikuwa kapena tikambirana koma zoona zake ndi zakuti kachitidwe kakumangako komanso mmene zimene zakhala zochitika masiku amene wawa kuti kodi chimatsogola ndi chiyani. Kumanga munthu ndi kupanga kafukufuku chifukwa kumutenga munthu lachisanu kukhala loweruka la Mulungu kudzafika Mande omangidwa kumakachita kupepa tabera ndi mutilembe statement kupezeka kuti ayi bwanji taratse mlandu wakuti ayi koma bwanji utakhala mlandu wakuti kusonyeza kuti kumanga kunachitika nkhani palibe zipinze kutsimikisa chimene kunena kuti nkungofuna kukhazika anthu chete. Chachiwiri mukapita kubwalo kuti zimene tinayankhula ise kuti milandu iyi ndi milandu yaying'ono imene yatchulayi. Mlandu waung'ono kwambiri ndipo abwalo akayankhulanso chimodzimodzi kuti mlandu ndi mlandu waung'ono. Mlandu wake ndiofanana ndi kulowa munda mwamwini, kufanana nkuliza chigumbagumba kudera usiku kapena mmawa anthu akupanga zinthu zina. It's a misdemeanor. Being a misdemeanor sikuti nchinthu chochepa ayi koma chinthu chokuti mukhoza kuchipanga approach mwa mtundu wina osakhala mmene achitira. Ndipo kuyankhula kwathu tipanena zokuti zimene zochitikazi zikuti kumbutsa zimene ADVP akhala akuchita akakhala pa mpando pofuna kuti aphimbe zina zimene zikuchitika kapena zina zimene zikukanika pakagwiridwe kawo kachito. So tikupempha kuti kuchita kwayi kusakhale kwa mtundu umenewo. If mistakes have been made in the past sizitanthauza kuti tiyeni zitifikiza pamwe mistakes yawayi. Alright, thokoza kwambiri potifotokozera mwachidule olemekezeka Moses Kunkuyu. Innocent Mphongolo wamva amene afotokozera Kunkuyu. Ndamva amene afotokozera ndimafuna nditenge mawu amene ayankhula komalizira kuti if mistakes were made in the past tisakhale betu kupanga zimenezozo. Mwina atafotokoza kuti akutanthauza chani ma mistakes amene anapanga ndi ndani amene anachitika mbuyomo. Ndikufunsa izi chifukwa kuti mwina mukapereka mpata kwa ana Malomba athakuwuzaniso kuti iwo watu angotuluka mboma dzanali ine ndikuyankhulane mwina ndili ndi belo auje ali ndi belo auje ali ndi belo kuoneka ngati kuti it's a trend imene zimakhalira anthu akakhala mboma. Mwina if mistakes were made in the past tisapitirize kupanga mukutanthauzanji. Mwina mukuunikira mbali ngati zimenezo kapena mukuvomerezanso kuti mwina inunso muli mboma momwe mwatuluka dzanali mumachitanso chotere. Kunena
kuti dziko linolo lili pamene lili chifukwa cha mautsogoleri amene akhalapo mbuyo zimene zimalibe amene angatsutse. Tidakhala kuti mautsogoleri onse anali ndi chitsogozo chofanana. Dziko lino bwezi tilibe njala, dziko lino bwezi infrastructure yathu iliyongosoka, dziko lino bwezi katangale kulibe, dziko lino kumamangana zinthu zopanda pake bwezi kulibe. Tinakhala kuti mautsogoleri onse amene akhalamo mbuyo anali ndi masomphenya ofanana omayang'ana chitsogolo. Koma chifukwa chakuti masomphenya awo sapatsirana, chifukwa chake wina aliyense amati abwere amakapezeka pali element of arbitrary arrest somewhere, chifukwa chakuti mphamvu zalowa pena paliponse. Ndendikana zoti kumbuyo zochitika izi ndikuwuzani kuti kuyambira nthawi ya UDF zimene zinachitikapo, ndipo ma records alipo of arbitrary arrest. Nthawi ya DPP yoyamba zinachitikapo, ndi nthawi ya Malawi Congress Party zinachitikapo, panopo nthawi ya DPP zikuchitika. And as a country tisatengere kuti akuti adazichitapo chifukwa pali chindandanda cha anthu opitirira 180 amene DPP idamanga, koma onsewo milandu yake sidonene kumene idalowera ndikuzopereka ndandanda umenewo. Koma zonsezo zimakatha akangolowa mboma kapena chipani chikangochoka mboma. Zimenezozo as a country sitingapite patsogolo. Ndiye mukandifunsa kuti kodi zimene zizi mukuvomereza kuti wenanso kapena ali zinachitika nthawi ya MCP, mukawafunsa amene adachita zimenezozo ali mboma lilolo kuti koda kuti munali mmulandu wakuti kuti akukhoti achotsa mulandu uja chifukwa chakuti iwo ali mboma, akukhoti akunena zoti si mulandu tsopano chifukwa ali mboma, kapena agwiritsa ntchito za mphamvu zawo kuti usakhale mulandu tsopano, agwiritsa ntchito mphamvu za ndale kuti usakhale mulandu. Koma ngati chinali cholakwika munapha munthu, ngati munthu anafa ndithu mukhoza kuvipinyiza kuti usakhale mulandu, it does not change the fact that umene uchendi mulandu ndithu. Ndiye kuyakhula kwanga kwakuti alisemana apanga zinthu zolakwika kaya kumbuyo kaya ndi boma liti sizitanthauza kuti popeza awo adapha inunso kadzipani chifukwa chakuti bora muni boma liti. Sizilero ndedziko silingayende. Olemekezeka konkuyi mwina funso lomaliza kupita kwa inu tisanapite kwa ana Malomba. Munali mboma posachedwa pompa pangotha miyezi mwina itatu ngati sali iwiri chichokereni mboma. You understand mene ma systems amboma amayendera, mene anthu amagwirira ntchito ku polisi uku you understand it. Tatiuzeni lero kuti pochokera pa experience yanu muli mboma zimatheka anthu kumamangidwa pa zifukwa za ndale. Mulamuliro wanu zinachitikapo kuti anthu amamangidwanso chifukwa cha ndale based on experience. Silinganene chifukwa chakuti ineyo silimagwirira ntchito kuma authorities amene amagwirira ntchito zimenezo, koma ndatsimikizira pano kunena zakuti maboma onse amene abwera kumbuyo inachitikapo element of arbitrary arrest. No, olemekezeka ndi mafusa because I know you were government spokesperson. So being a government spokesperson, I'm sure kuti you understand mene boma lo likuyendera, mene department ina iliyonse imagwirira ntchito yake. So coming now kunena kuti zikuchitika zikuoneka kuti they are just political arrests. Timafuna tidziwe kuti based on experience munalimo mbomamo mumaona mene zimakhalira mene ma department amagwirira ntchito. Mufuna mutitsimikizire lero kuti zimatheka anthu kumamangana pa zifukwa za ndale, and you have experience of that. Not kunena zakuti I have experience of that as a past government spokesperson, but as a Malawian, because the experience I'm talking about siyongotengera munthawi imene nali government spokesperson. Maukhalamo mdziko muno nkuona maboma onse aukhalapo. I can tell you kuti yes, ma arbitrary arrest, ma political arrest akhalapo kuyambira nthawi imene ndayamba kudziwa za ndale. Ndipo zikamachitika tidzidziwa zakuti zikhoza kukhala nthawi imene iweyo ukasintha zimene zozo anthu akhoza nazo kuti munthu abwino anali uyu fora anadzasintha zinthu zonyasa zichi. Chabwino tipite kwa ana Malomba. Mwamva mene alankhulira olemekezeka a Moses Kunkuyu kuti akukhulupirira kuti ndi mmene zinthu zikuchitikiramu kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndi zinthu zikuoneka kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani pa zimene akulankhulazi? Mwati ambe ndikupereka moni wa mamawa kuti mwadzuka bwanji nonse, komanso ndalandire akunkuyuwo mamawa uno zimatha ndithu. Nkhani imene ili pamenepa ndimaona ngati kuti akunkuyuwo sanayitambasule bwino, chifukwa pano tikubwera pano chifukwa chakuti
iwo anapangitsa press conference ngati Malawi Congress Party, sanapangitse press conference ngati Malawi ayi. Komanso iwowo anali mboma Malawi Congress Party, komanso Congress ali ndi udindo. Nkhani ndi yakuti mwafusafuso kuti muulamuliro wanu inuyo ngati a spokesperson a Malawi Congress Party mumamanga anthu opanda chifukwa cha zandale, mwaphwanyira maufulu wawo chifukwa cha zandale, sakuyankha. Iwo anakayambira pamenepo kuti ayankhe pamenepo. Ifeyo tikudziwa, ifeyo ngati a DPP komanso inenso ngati munthu tikudziwa kuti anthu amagwiritsanso ntchito mphamvu zawo molakwika kuti adzizunza anzawo amene ali mbali nayo, koma iwowo mkatikati mwawo momwemo nkumangosiyirana. Ife tikutero kunena kuti malamulo agwire ntchito. Dziko lino tinatsogoza ulamuliro wa democracy, malamuliro adzigwira ntchito, tonsefe tikhale pansi pa malamulo. Ndiye iwo akamadandaula pano mbali nayi titha kumamva kuti akudandaula, koma kwinaku sitingamve chifukwa chakuti zimene adapanga anthu amenewa amalawi panopa akudandaula, ndipo akumafunsanso kuti anthu amenewa kuti malamulo agwira ntchito liti. Chifukwa kuti zinena zoona pano tili ndi njala pamudziko muno chifukwa cha anthu ngati amenewawa amene amakatenga chimanga chija kumakagulitsa ku Tanzania, matraki matuluka nawo. Tili ndi njala mdziko muno chifukwa cha anthu amenewa amene amatenga fetereza kumakagula fetereza kumabuchara. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Ndiyankhule ndimafuna ndiyankhula ndipeleka perspective. Yes, komano ndimaona ngati kuti tilunjike pa nkhani imene tukambirana. Ndikupita kumeneko. Tili ndi mavuto amene wawa a forex mdziko muno pamene anthu amangoononga ndalama za boma. Ndi pamene amalawi akunena kuti kodi anthu amene adaononga zikatundu ngati amene adapanga zolakwika kumamenya anzawo kufuna kuwapha kumpha anzawo chifukwa chakuti chifukwa chakusiyana ndale kandi chani kumapanga zinthu zakuti malamulo okhangaso malamulo. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Akunkuyu alankhula kuti kumangidwa kumene anthu akumangidwa akuziona kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Tamverani kaye mwasira akunkuyu mwauza yankhule simunapange interject, musandipange so interject chifukwa ndituluka mu program. Ndikunena kuti munthu amene anapanga zoyipa lamulo lizigwira ntchito. Anthu amenewa anapanga zolakwika. Ndiyeno pano pamene lamulo lija likugwira ntchito pa nthawi yawo amaona zolakwikazo koma samafuna kudzudzulana, samafuna kumangana. Andiuzeni munthu mmodzi mboma lawo amene adamangidwa wa iwo. Mmene mumuli anthu tiyambe pano kwatchula mulandu ndi mulandu anthu onse amene anali Congress sanamangana ndi mmodzi yemwe. Lamulo sinagwire ntchito yaye. Ndiye pano amalawi ino apeza ufulu anthu amene watuluka. Ndi pamene akuna kuti inuyo kodi apolisi mukhalabe mmene mozunzika mmene mazunzikira ndi boma limene lija gwirani ntchito. Ndiye pamene apolisi akugwira ntchito kupita amapita ku court ukatenga warrant of arrest ndikubwera ukamtenga munthu uja ndikumupitisa ku court kuja amakhala kumene uja 48 hours akakhala 48 hours akamusunga ampitise kuja ku court pamene popalakwika pati kodi zabwera bwanji za ndale. Ndiye ndikuona ngati kuti anthu ambiri timabisala kuchitsamba chakuti ndale pamene mwalakwitsa tokha talakwitsa koma tunopanga zoyipa pambuyo pake timafuna kuti anthu azilimvera chisoni kuti chifukwa cha ndale. Tisatero tione malamulo agwire ntchito. Ine ndizoona anthu amapangira ndale kuzunza anzawo. Tilekeze ndi mmene munthu wammangira munthuyo. Mwina mulanduwo mpaka na 10 years kutenga 10 years nkudzamanga munthu umapero chifukwa choti adayankhula zakuti afuna kuyimira kapena udindo wakuti kapena afuna kukapikisana kwakuti. Zimenezo zimachitika. Koma ulendo uno apapa ife tangokhala mwinaso 100 days sinakwana. Apolisi chifukwa choti anawamangiria manja samagwira ntchito. Apolisi alandira ufulu wawo ndi akugwira ntchito yawo bwino. Nditi kanene kuti apolisi akuti DPP ikunena ayi. DPP ikugwisa ntchito ndale kumanga IMCP ayi. Zimenezo sizona ndilekeze pamene. Chabwino ana Malomba mwina ndifunseko kuti mwina myezi kapena chaka chapita icho
inunso munali munyengo ngati imeneyi munamangidwapo anthu ena a DPP anamangidwapo misonkhanoso inapangitsiri munachititsa misonkhano ya atolankhani koma nakuti zifukwa zomwe akutimangira ndi zandale mwina mukhoza ziyankhula motani poti inuno muli mbali inayi komanso as we speak imene mukufotokozera kuti apolisi ali ndi ufulu ogwira ntchito zawo enanso amene ali mboma pakadali pano anamangidwa milandu yawo ikuyendabe sinathetsedwe mwina zinthu zimene zimuzibalansa motani. Itero ndiyankhe zoonadi kuti no kumanga naku kumakhala ndi kapena kuti kukhulupirira kapena kuti authenticity ndi nyengo yake. Tiyelekeze mwalowa munyengo ya zisankho ndi imene muja mukukambirana umakamba zakuti ayi manifesto yathu ndi kupezeka ngati tachoka ku nomination anamaloba ngoyankhula interview yo nthawi yomweyo kupezeka kuti basi warrant of arrest yatuluka. Izozo zimachita onekerapo nekuti izozo nzandale apo iyayi mene amapangira tiyelekeze ngati mene amapangira kalindo ummanga lero kumtenga pamene kulenda kumkotakota kuchoka naye kumkotakota kupita naye kaya kulilongwe kuchoka kulilongwe kupita naye kuzomba kupita naye ku Blantyre. Zimenezo zimaonetsanso kuti zimenezonso zongozunza anthu sizamalamulo. Nepaliti zoona zina zake zimachitika zakuti zoononga zosasamalira malamulo. Koma panopa kunena pano 100 days yangokwana 100 days kwana kumene anthu apolisi wakugwira ntchito. Tinakanena nokuti mwina mwake anthu amene amangidwa kuongeresiwa tikuamanga nthawi ya kampeni mwina mwake boma linakanena nokuti ayi boma likulakwitsa kapena apolisi akulakwitsa. Koma anthu watu akutengedwa kuti akankhe milanduyo isadapole ayankhiretu pano osati zidzakhala kuti mbuyo mtsogolomo anthu akhalakhala amakhala amayenda bwinobwino akazamba kampeni nkumadzana kuti awawa tikwamanga chifukwa cha mulandu yakale ngakhale kuti mulandu sugonera komano mulanduwo pamene uli chonchipa anthu akayankhe osati muzidzamanga anthuwo nthawi ya ndale. Zambiri zimene zimachitika zikakhala za ndale zimakhala zikuchitika pa nyengo yopanga kampeni osati nthawi ya kampeni ayi chiyankhe choncho. Olemekezeka Moses Kunkuyu mwamva amene alankhulira anamalomba akuti izi sizandale ati zandale zimachitika nthawi ya kampeni. Inu mukhoza kuyankhapo motani? Ayi ndiwapase somoni kodi muli bwanji mwene? Imwene ndili bwino ka ino. Office kuja kuli bwanji kwa jamaa ndado ndimakhalira ineyo. Ayi ndikukhala komweko nawenso mina zako zikutulukira komweko ndio usadzanene kuti ndale yani. Mwene tabwera ni mwansanga ino ndudaba uri ayi afufuza apolisi omwewo ndio usadzanene kuti ayi mwakuti akufufuza. Mwagondeka nkopyeza wanthu ino koma simuvira nazo patatu. Ujeni uyu umene ayankhulira olemekezekawa pali pena pene mukamvetserera auvomereza kuti zimachitikadi zimenezi. Tsono pa zimachitikapo ndekuti tikabwerera iwowa m'mainterview awo ali pamene pali ine panene nditi pamene pali iwowo adayankhulapo kuti akutimanga zandale adayankhulapo kangapo kambirimbiri maaresti awa ndi andale kusonyeza kuti anthu fete kuvomerezana kuti izi zimachitika. Koma zikamachitika pali tsiku limene zimafunika abwere wina wake amene aoneke smarter chifukwa choti iwa ndinazo kuti zopusa zimene zimachitika ine sindipanga nawo zopepera zimene zaononga dziko ine sindipanga nawo. It is that kind of a leader amene ife tikudikirira. It is the kind of a government imene idzachite chakuti inu munapanga izi inu munkapanga izi chifukwa tikunena zakuti nzandale amanena ndi amene ali mbali yomangidwa ayi amene ali mbali yomanga ija samaziona ayi. Tsono ngati wina akuti ayi ifeyo tabwera nafenso tikhala osaona chifukwa wena sankaona ameneyo tingopepera nde ife tudikira amene akhale woona. Nengati timukuti ayi izi sizandale mwapanganso zija ife tinkapanga sitinkaonazi inu ngati musakuonanso simosiyana. Inunso mukuvomereza kuti munkapanga koma simunkaona nthawi imeneyo? Ndanena kuti generation yonse imene takhala. Iyayi akunkuyu muyankhe ababa pafunso ilili kuti mwaona lero kuti inunso munkapanga koma simunkaona. Kodi tuzanena zakuti ngati iweyo uli mbali yakuno ukuti ugwiritsa ntchito malamulo koma amene akupanga interpret malamulo on the other side akunena zokuti malamulo simukuwagwiritsa ntchito bwino.
amene muli mbali yogwiritsa ntchito malamulo mumathaukane ma argument yanu pakumbira chitsogolo then malekera abwalo kuti akagamule zimenezi nchifukwa panopo ana Malomba ali ndi belo imeneyi agamulesa Malawi Congress Party agamule ndi abwalo kumene kuti akanenedwa kuti this was a political arrest atakanene ndi abwalo milandu yoti yambe kuchula manga mudandauliranji poso pano kuliliranji pa olemekezeka Moses Kunkuyu komanso Moses na Malomba ndikudziwa kuti ine sine Moses na Malomba Shadrack olemekezeka Moses Kunkuyu komanso Shadrack na Malomba. I am the chair, please allow me to chair this conversation. Timafuna tibwere kwa a George Phiri. Mwamva mene akulankhulira na Malomba komanso akunkuyu. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani yakukhuzana ndi kumanga anthu mudziko muno pa nkhani za ndale kapena potsatiradi malamulo a dziko? Dziko kwambiri ndamva ndithu umene alankhulira olemekezeka Kunkuyu komanso olemekezeka na Malomba nkhani zakumangana mdziko la Malawi. Ngati akunena zoona anthuwa wonse kunena kuti zimene zimachitika ndipo onsewa ndi anthu ozindikira kotero kuti zimene akulankhulazi ndikuti akuzidziwa kuti izi zimachitika. Ndiye chimene chikundidabwisa nchonena kuti ngati anthu ozindikira komanso amene akudziwa kuti zimene zimachitika leroli tikuona kuti akulankhula koma akudandaula kuti mwachitiranjizo munachitiranjizo zinthuzi mzandale. Ndikudabwa kuti akudandaula chifukwa chiyani pamene akudziwa kuti zinthuzi mzandale zimene iwo akuzidziwa bwino akuzimvesa bwino. Ndikukhulupirira ngati kukanakhala kudandaula sakanadandaula ni nkhani yomangidwa ayi. Chimene chikanadandaulisa kuti nkhani za mtundu ngati uwu zapangisa dziko la Malawi kusatukuka chifukwa chakuti zimene tikuyenera kuchita si zimenezi. Chifukwa singakhale pansi a Malawi tonse kukaponya voti ndi kuponyera atsogoleri achipani chakuti ndipo iwowo ndi kupambana pa chisankho chimenecho kenaka atalowa mboma nkumakangochita ngati zimene atsogoleri aviriwa akukamba apapa. Ndiye kuti pavuto lalikulu ndiye kuti ngati ndizoona zimene akunenachi ndiye kuti atsogoleri wonse aviriwa tikuwafuna Malawi ndi amene apangisa kuti Malawi akhale mphawi mpaka lero. Ife tikamaponya voti timaponya voti ndi cholinga choti zinthu zisinthe m'dziko la Malawi, umphawi uthe, kusowa chakudya kuthe, tipite chitsogolo tikhalepo ngati anzathu amene maiko awo ali wotukuka. Ndiye ngati tingachedwe ndi kutaya chuma cha dziko la Malawi chimene ndi cha Malawi, nkutaya chumacho ndi kumakangana zinthu zomwe tikudziwa kuti zipita patali nzothera pomwepa zingotayisa nthawi ndi ndalama, ndiye kuti tilibe boma m'Malawi. Koma ngati tingakhale ndi anthu amene tikuwafuna ngati dziko la Malawi, tikufuna kuti ngati munthu wamangidwa chifukwa chakuti anachita mlandu wakuti kaya anapha, kaya anaba, kaya anachita chiyani chimene chili cholakwira malamulo, mlanduwo upite ndithu ku khoti, ndipo akhoti aweruze mlandu umenewu. Ndiyamika kuti tini magawo atatu ausogoleri mdziko mwathu muno, ku executive, ku judiciary, ku legislature, kapena kuti opanga malamulo. Ndiye anthu awawa akhoti atenge udindo wawo chifukwa ndiwoyima pawo ngati mmene alilinso mabranchi enawa ndiwoyima pawo. Akhoti atenge malamulo, ngati munthu anapha aweruzidwe kolingana ndi malamulo amene amaweruzira munthu akapha mnzake, asatengere kuti ndi wachipani chanji kapena amachita ndale za mtundu wanji. Ayi, aweruze. Chimene chimatipweteka ku Malawi
nkukhala ndi milandu ngati iyi mpaka zaka 5 mpaka zaka 10 munthu mlandu wakewo osaweruza ayi ineyo ndikuona kuti ndipemphe pano m'malo mwa Malawi anzanga amene akudandaula ngati ine kuti akhoze kugwira ntchito pa milandu imene yakupezani mpaka iweruzidwe temu ya DPP isanathe kuti wenava aphunzirepo kunena kuti mlandu siwandale. Munthu adala kwati adapha mzake, munthu adala kwati anaba, munthu anala kwati anachita chakuti. Milandu iziweruzidwa izitha ngati mmene akunena kunkuyu kuti ana Malomba ali pa belo chimene chikutanthauza kuti ana Malomba mlandu wawo sunaweruzidwe. Chifukwa chiyani Malawi Congress anafika potuluka mboma asanaweruze mlandu wa ana Malomba ngati analakwa? Chimene chinavuta ndi chani? Malamulo kunalibe. Chabwino, tathokoza kwambiri. Olemekezeka Moses Kunkuyu, mwamva funso limenelo. Akuti pali mafunso angapo. Akuti ngati ana Malomba adamangidwa adi kuti anamangidwa, bwanji pochoka nthawi imeneyo mlandu osunathe ngati nkhaniyo isanali yandale? Timafuna muyankhe pamenepo. Komanso munafotokozerapo bwino lino kuti dziko lino mwina lakanika kutukuka chifukwa cha mmene andale mbuyomo akhala akuchitira. Anakambapo kuti inunso akunkuyu muli pano mukhoza kukhala mmodzi mwa anthuwo amene mwapangitsa kuti bomali lifike apa. Mutayankha mafunso amenewo. Azikuoneka kuti anthu angapo pa line pa achokapo chifukwa cha mavuto a network. Mwina tikudikira kuti abwere pa line pa titapita kwato la nkhani yathu ku Rumpi komanso ku Zomba. Wadzuka bwanji TSM Monjeza? Ndadzuka bwino tukaiwelera kumene ku Blantyre. Ndadzuka bwino. Tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino. Poyamba mwina muzitchula dzina lija komanso kumene mmachokera. Ine ndine Anthony Matiti, nimachokera ku Chinamwali, boma la Zomba. Chabwino. Nde pamutu umene. Hello, ndikumveka? Mukumveka ndithu. Chabwino. Nde pamutu umene ukambirana lero kuna ndemanga yanu ngakhale tani? Ndemanga yanga ndiyo kuti kamangidwe kakafuna kakikhala numboni wene kuti nkhani zikayambidwa zizimalizidwa. Poti kati usaso nkhani osapanga chikuko palibe chimene chingatithandize. Ye kumene kalipemse boma kuti akaziyamba nkhani zomatenga anthu mamangazi azonesesa zikhala numboni. So nkhani zizi zimangotera sakika yomboni imapezeka nkhani jabasi yangokhala mpaka na 2030 yati. Ye nkhani zomangomangana zopanda umboni palibe chimene chingatithandize. So anthu ambiri chimene akufuna kwambiri ndi chitukuko. Nde mwina chipani cha MCP chanena kuti tikuona ngati kuti mwina mukumangana pakulowa ndale. Mwina inu nkuona kwanu mukuona mutani? Olakwa amayenera kuimbidwa mlandu. Olakwa na amene ali olakwa amayenera kuimbidwa mlandu. Kuti ayi musikaone kuti ndiwo kaya yonso ankachita chimodzimodzi angawaani boma. Ndi mmene afotokozera amene wa Matiki kuno ku Chinamwali. Chabwino, ndathokoza kwambiri TSM Monjeza kuchokera ku Zomba. Wadzuka bwanji Netha Hara kuchokera ku Rumpi? Inetu ndadzuka bwino kaya kumene kwanzathu mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino, poyamba tikudziweni. Ine ndine Gift Chandola Chipofya. Chabwino achipofya ndemanga yanu ndiyotani makamaka kutengera ndi fundo zomwe achipani cha MCP afotokoza program ya Gulinji. Ndemanga yanga ndiyoti mmene ndachiona ndiyoti anthu akalowa mboma kumakhala kutayirira kwambiri. Safuna kumva za anzawo kapena kumva madandaulo a Malawi akamalira kapena akamayankhula. Ndi zijazi zimazachitika zimazafika point yokuti anthu akatopa amapanga zimene akufuna. Komanso mbali ina ndithokoze kapena ndasanga ndi mmene akunkuyu anenera kuti kumangidwa kwa anthu kwakhala kukuchitika even boma lawo kusakhala kuchitika.
koma iwowo panalibe nthawi imene kapena anazuzula boma lawo malingana ndi kumangidwa kwa anthu, kandi kumangidwa kwa Friday, kandi kumangidwa kopanda zifukwa, kandi kumangidwa pa nkhani za ndale. Iwonso amakhala pena nthawi imeneyo takhala tikuona anthu ambiri akhala kumangidwa, anthu ambiri akhala kupangidwa chipongwe. Kodi tinene kuti zonsezo zinali nkhani yopanga silence anthu amene angakhala ngati akuzuzula boma la MCP? Madandaulo mwawo pa press briefing yawo imene ananena kapena mapempho awo anali oti tizikambirana pakakhala kuti zinthu zavuta. Kodi pano pano pamene adziwa ubwino wokambirana nthawi imeneyo anali mboma, chifukwa chani sankapanga involve ma stakeholders ena kapena ena ndi ena ndi pakavuta tizikambirana? Instead ndiziyati mkazoona zikwanje magalimoto kusweta ku parliament kuwotchedwa kwa magalimoto zonse zija, koma amene ankapanga zijazi palibe ndi mmodzi amene iwowo MCP anamanga. Koma lero akubwera kuti iyayi lamulo lisamayang'ane mbali. Kodi lamulo liyang'ana mbali nthawi inoyi yoti anzawo akulamula? Iwowo chifukwa chani sankamanga kapena chifukwa chani lamulo silinayang'ane wina aliyense mofanana nthawi imene iwowo ankalamula? Ndiponso mopitiriza momwe anenera akunkuyu kuti iyayi panopa m'Malawi muno muli mavuto ambiri, mavuto afetereza zambirimbiri. Kodi nthawi imeneyoyo mavuto afetereza awaona mavuto chifukwa chakuti ali ku opposition? Ndino zikukhala ngati chifukwa chakuti anzawo akulamula momwe akulamulira kutengera ndi zimene zinkachitika mboma la MCP amene anapalamula ayamba kumangidwa. Kwa iwowo chikuoneka ngati chani ichipsinjo. Ananena ena ake anzanga pakuti anamalomba ali ndi belu. Ngati anamalomba ali ndi belu, kodi belu ayipalamula liti? Anayipalamula before MCP kapena Tonse Alliance isanalowe mboma, kapena after Tonse Alliance italowa mboma? Ngati inali before Tonse Alliance kapena MCP isanalowe mboma, chifutana wamangi. Kodi ndi kuti sankadziwa kuti anamalomba anapalamula kapena ene ndi ena amene awachula kuti andedi chakuti anthu onsewo pa onsewo kuti tiwafunsa kunkuyu kuti nthawi yanu ya MCP kodi pa anthu andedi chakuti amene mwanenawo kuti anapalamula nthawi ya DPP yo? Chifukwa chani imene munkalamulira simunamangepo ngakhale mmodzi yemwe? Ndino lamulo ligwire ntchito. Ngati munthu walakwitsa atengedwe ku khoti kujaku amati munthu amatengedwa kukhala opalamula ngati khoti lampeza kuti ndi opalamula. Ngati sanapalamule kandi achimwendo palibe mulandu apita ku khoti likanena achimwendo alibe mulandu, kaya ndi amumba kandi akabwira akauza kuti yayi ndibe mulandu akatu. Koma ngati ali ndi mulandu amangidwe. Komanso aliyense amene wapalamula ayenera kuti amangidwe, lamulo ligwire ntchito mofanana. Ngati momwe ananenera kunkuyu kuti kusangalala kuti ku opposition kwa anthu amaphunzira ku zinthu zabwino. Ndikhulupirira kuti ngati mwina nkwamwe kuti azalowaso mboma, mwina ngati atazabwerezeso zosaphunzira kamalamula, mwina sizizachitika yaine. Ndathokoza kwambiri. Apo mene munthu imene ndachezera ndi achipofya kuno kulumpi. Ndathokoza kwambiri Netha Hara. Mese Matonga kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiwereya. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Apatu ndili ndi amene azitchule dzina yekha. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaini. Ndadzuka. Ndetu dzina liti? Ndine Maxon Ramos. Alomos takumana nanu kuno ku Lilongwe. Lero ndipo mu programu ya kulinji tukambirana za nkhani ya kumangana kumene kumachitika pomwe ina kuganizira kuti ndi zifukwa za ndale makaja chipani cha Malawi Congress. Dzulo pa msonkhano wa ndale anakamba kuti kumangidwa kumene kuchitika kwa akuluakulu chipanichi kukutsogozedwa ndi ndale. Ngati inuyo nzika ya Malawi mukuona bwanji madandaulo amene chipani cha MCP chikunena kuti akuluakulu akewa akwamanga pa nkhani za ndale? Aboma lina lilonse mene lingalowe zimachitika ndithu amamangidwa anthu ena ndi ena. Eyezo nde pafuwe zinthu zokungoziko zimugwira. Boma lina lilonse mene lingalowe amamangidwa. Eyezo. Mwina ngati nkhani zimene zitha kusintha motani pali kuthekera kuti ngati dziko litha kusintha ku nkhani zomwe amanga anthu pa zifukwa za ndale? Abobo zitha kusintha ndimene anthu akuluakulu atakhala pasi nkukambirana.
aile amene ndi mmene ndachezera ndi Malawi amene nakumana naye mu mzinda wa Lilongwe akuti nkhani zitha kutha ngati akuluakulu atakhala pansi ndi kukambirana kuti kodi nkhani zomanganazi ziziyenda bwanji. Chabwino, ndathokoza kwambiri Mese Matonga chifukwa chobwera mu program uyi ndi Malawi kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri. Zikomo. Olemekezeka Moses Kunkuyu, timafuna mutayankha zimene alankhula Amalawi kuchokera ku Rumpi komanso awalankhula posachedwa kuchokera ku Lilongwe. Ndikukhulupirira zokuti mwamva bwino lino zimene alankhula Amalawi amenewa. Mukhoza kulankhulapo zotani? Ndikanizoli ndamva zonse ndeboza ifoli inadzaduka ndi aito ndimbiraso amene ndamva bwinobwino ndekuti ndi amene akumalizirawo amene akukamba zoti pazikhala dialogue ndoza kuti pazikhala kukambirana koma mwina mudandipangirako kungondiunikirapo zimene anayankhula enawo ifoli ndi mwaito ndimbiraso kachiwiri inaduka. Chabwino, panali mafunso kuti izi zimene mukambazi kuti nkhani ndi za ndale chabe mwadziwa liti ngati achipani cha MCP kuti zinazi zimangokhala za ndale chabe komanso zimangofunika kukambirana. Anafunsa konso funso kuti mu nthawi yanu ya MCP anamalomba anamangidwa koma anamangidwa chakumapetopetoku. Kodi boma la MCP ngati panali mulandu silinkadziwa kuti mulandu uti amange kuti tithane nawo mwamsangamsanga? Kunachokeranso funso kuchokera kwa a George Chaima. Ndikukhulupirira zokuti funso limenelo munalimva. Lodi jana kwa George inaduka nthawi imene chakwa ino athandize akunkuyu amvetsetse bwinobwino funso limene linachokera kwa George. A George Chaima mulipo mpano, tafunsani mafunso anu amene munafunsa Moses Kunkuyu. amene ndimalankhula ndine George Sinji. A George Perry koma maina watu lero nde ineyo mafunso anga anali akuti kodi ngati anamalomba akunena kuti ali pa bail anamangidwa mnthawi ya Malawi Congress, iwo a Malawi Congress ngati sana amange anamalomba pa mlandu wakuti ndi zandale chabe, chifukwa chani mlandu sunakhale concluded mnthawi yawo ya Malawi Congress? Ndipo ngati akunena kuti anamalombawa analakwa, chimene analakwa ndi chiyani? Ndipo chimene chinavuta kuti court limalize mlandu wa anamalomba MCP sanachoke mboma ndi chiyani? Chifukwa zimene zikutita isa nyengo ndi ndalama ngati dziko ndikuonongeka pa zinthu zimenezi. Chabwino. Yati uze olemekezeka Kunkuyu kuti chifukwa chani mlandu sunathe nthawi yawo. Tinene kuti ngwandali. Olemekezeka Kunkuyu. Bwana George Perry akuvomerezana nane. Mena akufunsa tene kuti ngwandali chifukwa mlandu sunathe kutanthauza kuti akuvomera kuti milandu imachitika ku court. Kuvomera akukoti inetu ononde abasena yankulera yetu ine sikuvomera kunena kuti IMCP anali ndi nthawi imene anadziwa kuti anamalomba ndi kupereka chabe chitsanzo cha anamalomba pali milandu yapiri imene inatuluka mnthawi ya MCP. Ndakumvani. Chabwino, George Perry ndikukhulupirira zokuti amvetsetsa bwinobwino. Tayankhani na Moses Kunkuyu. Milandu ikapita ku court amene amapanga conclude milandu ndi a court. Ndichifukwa lero tili pano tili milandu ina yatha zaka 10 mujana fotokozerana malomba. Zaka 10 Malawi Congress Party sina limboma. Milandu imeneyo kuti muitsatiye mupeza kuti pena abwalo aja chigamulo chawo chimazira unenaso kuti nkhani izizi muna mudango onongapo misonkho ya Malawi Congress Party. Andi chimene nena lero kaya Malawi Congress Party nani mboma pena inaphonya ndi opanda nzeru yekha amene amakapanga zomwezo chifukwa ena anaphonya iso nkupanga zomwezo. Nanenanso kuti zimene mukamachita muli mboma mukuti mukumanga yawa mugwiritsa ntchito malamulo amene amakaona kuti alamulo li siliyagwire ntchito bwino ndale ndi amene akuimva ndale ija panopote ndale oimva ndambali yako. Tsono mukanazo kuti kani mukakhala kunja kwa boma ndezi mmaona mtsogoleri opposition imafunika mu dziko nthawi zonse
and opposition imathandizira boma kuchita bwino. For the aspiration of Malawians is a good government. And for today, Mr. George Piri, Malawi aliyense, you need an opposition even ikale kuti itumikire ya Malawi. Mopanda kuyang'anira kuti kodi inu muli mboma muda atani. Chifukwa even titakhala kusanjina tili mboma, this country needs a strong opposition, not for the sake of opposing, koma kuthandizira boma kuligwire bwino ntchito. Chifukwa zina zimene zimachitika zimakhala zinofuna kuti attention ilowere kwina pamene zinthu zina zikuphonyeka. And there we need a strong opposition, and we are going to play that role. Kaya tinala kuitsa pena, we are going to play that role. Mwalankhula akunkuyu kunena kuti bwalo la milandu ndi limene limatha kupanga ziganizo zonse kapena kuthetsa kuti yayi apa palibe nkhani apa pali nkhani. Bwanji simukudikira kuti bwalo la milandu limalizitse nkhani kenako ndikumazalankhula pambuyo? Mwina ndikonjezereso musanayankhe funso limenelo kuti nkhani yokhudza bwalo la milandu imene mwafotokoza milandu ina ili ku bwalo mwina 14 years. Komanso nkhani yokhudza kamangidwe ka anthu amene tikunena kuti amakhudzidwa ndi ndale. Ndimafuna zinthu ziwiri mwina zitayankhidwa in your own perspective. Mwina should we say kuti apolisi komanso mwina amabwalo they are somehow not independent in terms of mwina amagwiridwe awo antchito poyang'anira zimene zikukambidwa zoti akumangidwa ako kumakhala kwa ndale, milandu ija sikuthetsedwa, anthu amene ali ndi kuthekera kumene kundi apolisi ndi amabwalo. Mwina mukhoza kuyankhula bwanji perspective yanu mene zinthu zimakhalira? Mabwalo yosewa pachikhazikitso chawo ndi oyima pawo, amabwalo ndi oyima pawo. And apolisi timembekezera apangiso ntchito yawo mosatenga mbali. Ndichifukwa kumabwaloko ma conclusions ama cases zimatengera nthawi yawo imene wakuzolera kumabwaloko. Kudandaula kwathu pa nkhani za kamangidwe ka wanthu, nanenapo kuti kodi chimatsogola ndi chani kumanga ndi kumupatsa munthu mlandu kapena ndi kafukufuku laka kuti mufufuze nkudziwa kuti uyuyu tikumuganizira kuti walakwa chakuti ndipo ndikamumange ndi kumupatsa munthuyo cholakwacho chimayamba ndi chani. Chifukwa mukaona ife dzulo timapempha kuti tawapezerani ndi cholakwacho awawa, kupeza kuti cholakwacho sadachitchule, kafukufukuyo sadamuchite, nkumata kufufuza kuti adzapange record statement. Zimatero kufusa kwathu nkumeneko, koma otherwise kutakhala kuti lachisanu tikuona kuti akunkuyu mudalakwa chakuti takugwirani kena kupota 48 hours ndipo mulandu wanu ngwakuti statement naye atsatatu malamulo ngati kuli belo nkupemeza asatula malamulo ndipo fiti kuti asapange zimenezo apange ndi kukonza dziko. Koma tiyeni apezeke wina oyambitsa kutsatula malamulo. That's what this country is. Ndinafunsa funso kuti bwanji simunadikire abwalo kuti achite ntchito yawo inu musanayambe nkuchitisa misonkhano ya atolankhani ndi kumalankhulapo nkhani yokhuzana ndi arrest? Kodi ntchito yofufuza nkumanga munthu akanganizira kuti ali ndi mulandu ndi abwalo? Mwaona mmene zideka kubwalo tayankhulapo ife tinayankhulaso pompo kunena kuti kukhulupirira kuti abwalo akagwira ntchito yawo, koma kuti makamba zawo kuti salapite kubwalo. Ndi mukandifunsa kuti bwanji simutasira abwalo kufufuza kakasira abwalo? Olemekezeka Ana Malomba. Ayi ndayimva nkhaniyo, koma tingonena kuti boma la profesa afapita muthalika ndilosiyana ndi boma la Chakwera za Malawi Congress Party. Ngatiwo zimachitika zimenezo kumamanga anthu chifukwa cha zandale, si boma lake la profesa afapita muthalikali. Ayi ndiye tingotero kuti no aliyense amene akumangidwa akhoti ndi amene atakagamule. Pamene kumangidwa umangoganiziridwa chifukwa cha zimene anthu adandaula, chifukwa sikuti anthuwo akumamangidwa wopanda munthu osadandaula. Ayi alipo odandaula amene akuanenawo anthu atatuwo, anthu adadandaula nkunena kuti ayi awawa ankafuna kutipha, awa ankafuna kutitani, anthu adadandaula. Anthu onso enawonso ali moyo, ndi anthu onso ali ndi ufulu wofunitsitsa kuti no malamulo agwire ntchito. Ndi titero kunena kuti boma la profesa silikhalira wina aliyenseyo kumbuyo
amene ataphwanye lamulo zake zimenezo. Kaya iweyo so uli mboma momwe mula profesa zako zimenezo. Ukaya ukhala ku Congress kaya wachipani china chilichonse ku opposition zako zimenezo. Tingotero kuti anthufe tidzisamala chifukwa chakuti mawu alipo m'Baibulo kuti uyo odalira lupanga lomwelo limadzamaliza. Uyo amene amapanga cholakwika choyipa chomwecho chimadzambwerera. Anthu kunja kuno kunja anthu tizikumbukira ndiye zimene zimachitika kumene kuja nthawi imene ku Congress wakudziwa bwinobwino. Alipo amene adamangidwa mmodzi wa iwo adakhala kuti adamangana okhaokha bolani. Koma ndi mmodzi yemwe sadamangidwe chifukwa chake ikamale pano tikuzunzika adakakhala kuti amakonza zinthuzi. Munthu akapanda ndalama zoti tikagule fetereza nkummanga bwezi anthu pano tumasangalala tumati abola niko. Munthu amene amakaunonga ndalama zoti tikagule mankhwale kumakhala bwino bwezi tumati bolani. Koma mudati muonetsetse zonsezo sizimachitika mu ulamuliro wa Malawi Congress Party. Ndipo pamene DPP yabwera nkumanena mu ulamuliro nkumanena kuti apolisi muli ndi ufulu kugwira ntchito yanu palibenso amene akumangani manja ayi. Ndi apolisi aja nkumapita kumakagwira ntchito yawo. Pambuyo pakadzanena kuti ya DPP kuti manga imtandali. Pamene popo ife pamene tunena kuti tikudabwa koma kupita chitsogolo apolisi agwire ntchito yawo bwino. Aliyense agwire bwino ntchito yawo. Chifukwa ngati apolisi sakugwiranso bwino ntchito zimaoneka ngati kuti imtandali. Pamene akuneneyo zimaoneka ngati mzandali. Ndiye mwina mwake popeza ulendo uno apolisi panalibe pano. Ulendo wina ikadzakhala nkhani ngati imeneyi kwatulutsa poyera nkunena kuti talefotokozani bwinobwino pali zimene zikunena ziwa nkhani yake ndiyi. Inu munati munena kuti chani mwina mwake zitho yankhulira bwino. Pamene tikubwera pano kunkuyu andali ine ndikubwera pano wandali amene ali waboma ndiye kuti ndi wapolisiyo. Apolisi wanakakhalanso anabwera pano mwina mwake anakankhuliraso mwina njira yawo mbali yawo mwina zinakamveka. Ndiyankhule chonde kumaliza kwake. Chabwino tathokoza kwambiri. Pomaliza pa zonse George Phiri popita chitsogolo nkhani zomanga anthu makamaka anthu amene ali andale akuluakulu andale ngati dziko tingachite bwanji kuti zisaoneke kuti nkhanizo ndi za ndale koma lamulo likugwiradi ntchito. Muli ndi 30 seconds kuti mmalize George Phiri. Ineyo ndikuona kuti pamene pali vuto ndi amene amalamulira boma. Ndiye tikaona apolisi ndi amene ali aboma koma iwo nthambi yawo amayenera kumayima pawokha ndi kugwira ntchito kolingana ndi ukadaulo wawo umene anaphunzitsidwa zakagwiridwe ka ntchito. Koma titafunsa apolisi chodziwikiratu nchonena kuti apolisi sanganene kunena kuti anamanga munthu wina chifukwa cha ndale. Anena kuti anamanga munthu wina chifukwa anaphwanya malamulo. Ndi chimene apolisi anganene chimene tikuchidziwiratu kwa malamulo oyendesera apolisiwo amateronso. Kotero kuti malamulo a dziko lino apolisi ntchito yawo ndi kuonesesa kuti lamulo likugwira ntchito. N'chifukwa chake akuwamanga anthuwa. Apolisi alibe nkhani yonena kuti akumanga munthu chifukwa cha ndale koma akumanga chifukwa waba chifukwa wapha chifukwa watani chifukwa kuteroko ndiye kuphwanya malamuloko apolisi otero amamanga. Izi zonena kuti amangidwa chifukwa cha ndale ndi anthu andale. Ndiye anthu andalewa ndi amene akuononga kuti tichite moyenera kuti dziko lino likhale bwino. Ndiye pomaliza penepeni nene kuti chofunikira nchakuti amene ali andalewa akabwera pa udindo agwire ntchito imene amalawi babasankhira. Amalawi samangosankha munthu wandale chabe koma amafuna kuti munthu wandale mmene chipani chake ndiyeyo akutsogolera dziko lino abatulusa Malawi mu mphawi wandiweyani umene ulipo pakali panopa kuti zinthu ziyende bwino. Tathokoza kwambiri George Phiri chifukwa cha ndemanga zanu. Takuyamikani kwa basi. Zikomo. Moses Kunkuyu mawu anomaliza 30 seconds. Titokoze chifukwa cha zonse zimene zayankhulidwa. Ifeyo yankhula kwathu nkumeta yankhula kuja tibwereze kuti this country tisoweka opposition yabwino osakhala yomangolira koma opposition imene iyimira Malawi. Malawi Congress Party ndi imene igwire ntchito imeneyoyo mokomera Malawi mosayang'ana kuti kumbuyo kunachitika zinthu zotani chifukwa tikukhulupirira kuti dziko la Malawi lidzasowabe wina amene adzaime kukuthetsa zinthu zimene tachita kumbuyo zosakhala bwino. We can do better
and we should do better as Malawians. Olemekezeka Shadrack Namalomba mwawano maliza. Ai ife tithokoze ndimaona ngati kuti awa kunkuyu ndi ma Congress party abwerepo era awapepesa Malawi kuti akapepesa Malawiwo ayambe nokugwira bwino ntchito ngati opposition chifukwa Malawi mitimamu idakalibe ndi moto mwina atatero ndiye kuti no akamatsutsa tizikhala kumakuna kuti mwina makatsutsa zinthu za nzeru koma ambe apepesa kaya atipepese ndithu koma ifeyo kuchokera kuboma tiyesesa kuti malamulo agwire ntchito basi. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nawo mu program yathu ya lero yakulinji. Ndinayamikira kwa basi kuti akunkuyu komanso Namalomba munapasana moni wabwino kuti dziko lili masintha ndithu akunkuyu kukhala mbali inayi Namalombanso kukhala mbali inayi. Ndachimwene angatu amenewo ndi chibale. Ndapepo. Chabwino ndayamika kwambiri mukhale ndi tsiku lopambana. Kusiyana maganizo yochitika kasiyana opinions. Chabwino. Innocent mawako maliza 30 seconds. Nene kuti anthu osamirira kamba nawo apa patiwira landalewa akufotokoza ndipo akuvomereza kuti zomanganazi zimachitika adi zandale zimalowa ndale kupanga mene zikupangiramo komano apempho limene apereka kunkuyu lena kuti mwina tifike nthawi yopeza polekera zinthu zimenezi tisapitirire kuyenda mene zikuyenderamo nthawi imene anthu apolisi amapanga concentrate pa milandu yokhudza anthu andale nthawi imene akhuza kugwiritsa ntchito pa milandu ina imene anthu akufunadi kuti apolisi awathandize nthawi imene anthu amapita kubwalo pa zifukwa za ndale nthawi imeneyo anthu ena amene amafuna abwalo lidi zoona zenizeni akhuza kufuna nthawi imeneyo kuti awathandize nde mwina tipeze polekera mchitidwe umenewu anthu andale aphunzire kutsata malamulo kulemekeza malamulo zobwezerana zodani I think zikuti tayisa nthawi sili kupita patsogolo ngati dziko. Tathokoza kwambiri umunso ndimene tamalizira program yathu ya lero yakulinji pano pa wireless ya Times ine Ntilea Malekano tikumanenso mawa mu program ina ya kulinji pano pa wireless ya Times mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaondeja chirukuko chuyenda panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kusteri hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka paji nanga atemziredio kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji